অসমীয়া তথা অন্যান্য জনজাতীয় ভাষাৰ সাহিত্যিক আৰু পণ্ডিতসকলৰ অৱদান কাৰ্বি আংলং জিলা আয়ুক্তৰ তৰফৰ পৰা, লগতে কাৰ্বি আংলং সমাজৰ তৰফৰ পৰা সন্মান জনাবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ। এনেধৰণৰ সুন্দৰ পদক্ষেপ ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পৰা গ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং জিলা আয়ুক্ত মাননীয় নিৰলা ফাংচুপি ACS বাইদেউ, লগতে কাৰ্বি লামেৰ সভাপতি কামসিং হানছে ডাঙৰীয়ালৈ আন্তৰিক কাৰ্দম আৰু শ্ৰদ্ধা জনাইছোঁ। আপোনালোকে জানেই যে আজি অসমীয়া ভাষাই ধ্ৰুপদী ভাষাৰ স্বীকৃতি লাভ কৰিছে। অসমীয়া ভাষাৰ বাবে এই ঐতিহাসিক স্বীকৃতি প্ৰদান কৰাটো আমাৰ কাৰণে অতি আনন্দৰ কথা বুলি মই অনুভৱ কৰোঁ। এই মহান স্বীকৃতিৰ বাবে কাৰ্বি আংলং জিলা তথা অসমীয়া অসমবাসীয়ে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক আন্তৰিকতাৰে আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। শ্ৰদ্ধেয় ৰাইজ, যোৱা 3 অক্টোবৰত ভাৰত চৰকাৰে শেহতীয়াকৈ দেশৰ মুঠ পাঁচটা ভাষাক ধ্ৰুপদী ভাষাৰ স্বীকৃতি প্ৰদান কৰিছে। তাৰ ভিতৰত অসমীয়া ভাষাৰ লগতে মাৰাঠী, পালি, প্ৰাকৃত আৰু বাংলা ভাষাই ধ্ৰুপদী ভাষাৰ স্বীকৃতি লাভ কৰিছে। তাৰে মুঠ 11টা ভাষা হৈছে অসমীয়া, মাৰাঠী, পালি, প্ৰাকৃত, বাংলা, তামিল, সংস্কৃত, কানাড়া, তেলেগু, মালায়ালম আৰু ওড়িয়া ভাষা। এই ভাষাকেইটাই ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে স্বীকৃতি ভাৰত চৰকাৰে দিছে। শ্ৰদ্ধেয় ৰাইজ, ভাষা গৌৰৱ সপ্তাহৰ যোগেদি অসমীয়া ভাষা সাহিত্যলৈ বৰণি Aphrangsi nanglitum kadokave aphanta choro parpiklo, kedamtang tarik 3 lapen pini ke tarik 9 November achiklo, pini anke nelitum ni throksi kechoklo, kechengsi arni pen pini arni anta nelitum along along, school along lapen ladak Karbi Anglong kedo-an hahito bha atum ba ketok kelang kachinghon, ili methang alam reng nangji ba aphrang dam nangji pu laso kematha akorte lapen ingjir atum chepaduk pensi Ahom Hahito Hobha, Karbi Lammet Amei lapen Tiwa Hahito Hobha lapen Boro Hahito Hobha la kadokave atum anta ladak cherap chetosi nelitum ni throksi an nelitum program denglo. Alanglitum ta along along program dengponsi ladak pini ladak tarik 3 pen tarik 9 an Bhasha Gaurav Utsav laso utsav pen ajoine ilitum Karbi arat atum ta Karbi alam sitame ilitum jongsi ilitum methang alam jongsi chinghonlo pulotangte ilitum methang alam jongsi ansose reng nangji aphrang dam nangji pulotangte ilitum cheto nangji lapen ketok kelang aphanta bor-i nangji lapen apor ta ilitum kadokave ta chipi nangji ma pusi neli mathadam. Athema ilitum isi akhei reng nangji pulotangte ilitum methang alam reng nangji lapen ilitum Karbi ajati reng nangji pulotangte ilitum kechengsi ke ilitum identity ilitum aphan angthek ke ilitum alam puru hanlo. Lasi ilitum kethurmi riso nimso kadokave aphan ta choningrilo, Karbi Anglong kedo do-an ajati anta paphrangji pulotangte ilitumsi patirpi pon nangpo lapen non ilitum non laso 3 tarik pen tarik 9 an Bhasha Gaurav Utsav along sitame Assamese, Ohomia bhakha si swikriti longlo, Dhrupadi classical language ahisap lapen ilitum alanglitum along kethekdun long pen ilitum ta charlidun nangpo, ansose tok pensi ilitum alam puru ilitum alam paphrangji aphansi bor-i nangpo pusi neli mathadam. Te ma'am ba, non labangso amei aphan nanglitum la non kevangji aningkan tame, aningkan kipi tame la non kevangji aningkan tame nanglitum nangli ahin pen pini ison do ba? Oh, ilitum emethang si klem nangpo, lake pini laha 3 tarik pen ladak 9 tarik an ilitum aphan lake ilitum aphan isi example lo, ilitum aphan je ilitum ta emek phrang nangpo, ilitum alam puru, ilitum alam kuru anta ilitum paphrang pon nangji aphansi ilitum aphan amek paphrang ason lo, lasi bor-i pon nangji anuttin ta. Pini ke CRD along ma isar po. Pini ke ahok-et pen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CM, Honorable CM Doctor Tuliram Ronghang sir si kevangji alam do, alangli belek akam dokok ajoine pen alangli lar ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Sri Jut Raju Tisso sir aphansi nangchetoidunlo.